Sa gherra contra a su virus de sa dermatite nodulare contagiosa non si cumbatit prus petzi in campagna, ma peri in sas àulas de sos tribunales intre sos allevadores contràrios a sos abatimentos sena critèriu de sos animales pro firmare su virus e sas autoridades sanitàrias. A pustis chi su TAR at botzadu su ricursu de duas aziendas corfias dae su contàgiu, sa prima in Orane Sarule e sa secunda in Bòtidda, chi si sunt rebelladas a sas ordinàntzias de sa ASL de cumpetèntzia, arribat como su Cussizu de Istadu, a su cale s'est apelladu s'azienda tataresa, chi at cunsideradu vàlidas sas resones de sa recurrente. Duncas si firmat s'abatimentu de sos capos sanos in su focolaju. Una detzisione chi pro como pertocat petzi su casu de Bòtidda, ma est destinada a fàghere giurisprudèntzia e a cumbìnchere àteros allevadores puru a s'opònnere a sos provedimentos de sas autoridades sanitàrias. In Sardigna sunt trintases sos focolajos cunfirmados e belle totus sunt in su 'e Nùgoro. Sa Regione, chi in sas dies coladas aiat promìtiu unu grupu de espertos pro gestire s'emergèntzia, at istituidu unu comitadu de indiritzu polìticu ghiadu dae sa presidente Todde, chin sos assessores de sa Sanidade, de s'Agricoltura e de s'Ambiente, afiancadu dae una mesa tècnica suta sa supervisione de su segretàriu generale de sa Regione, chin sos diretores generales de sos tres assessorados de s'Istitutu Zooprofilàticu de Sardigna, de su Corpus Forestale e de sas agentzias Agris e Laore. Un'impostatzione diferente dae su chi aiant pedidu sos assòtzios de categoria, chi aiant pensadu a un'unidade de progetu chin poderes commissariales, adata a intervènnere in presse in totu sas emergèntzias de sanidade animale e non petzi pro sa dermatite. In su capu 'e susu de Sardigna sunt prus de milli sos ètaros de terrinu agrìculu abarrados chentza abba, a pustis de ch'àere isbodiadu sos vascones de acùmulu pro fàghere traballos in sa diga de Casteldoria. Nd'ant prantu mescamente sos campos de iscartzofa, sos ortos e sas binzas. Fin meda sos agricoltores chi aiant zai investiu in s'istajone e chi como sun in dificultade. Pro parare fronte a s'emergèntzia ant fatu un'addòbiu istraordinàriu in Valledoria, Pro pedire a su Cussòrtziu de Bonìfica de Senas, ente responsàbile de sos traballos, de lis nàrrere cantu bi cheret a ch'acabare sos traballos in sa diga. S'obietivu est de torrare a irrigare cantu prima pro pro no àere àteros dannos a sos campos. S'inzenieri de Senas at dadu sa disponibilidade a trantzire sos traballos de una paja 'e dies pro prenare sos vascones. A pustis amus bisonzu de tres dies pro ch'acabare s'interventu a sa diga, sutalìneat. E si totu andat bene, lunis podimus comunicare a s'Enel de prenare su bacinu a sa cuota netzessària pro irrigare. Unu cunfrontu netzessàriu, at nadu su presidente de su Cossòrtziu de Bonìfica, Toni Stangoni. De com'issusu depimus traballare pro garantire s'informatzione semper, ca bi sunt aziendas chi ant fatu investimentos e non si podent permìtere de pèrder totu. Sunu millebinti sos ètaros interessados de sa mancàntzia de abba e, su bonu, sunu prantados a iscartzofa. Petzi dudas, àsiu e dimandas chentza risposta, custa sa situatzione de sas commissiones mèdicas de su Sulcis. Sunu medas sas categorias corfias dae sos patzientes chin disabilidades graves e chie at bisonzu de s'acumpanzamentu, Totus sun in ritardu mannu. E pro cussu Gianluigi Rubiu, cussizeri regionale de Fratelli d'Italia, faghet un'apellu craru, Sa sanidade de su Sulcis Iglesiente est firma, est pretzisu a intervènnere deretu pro isòrvere custa situatzione. E Rubiu crìticat fintzas su càmbiu de sa dirigèntzia cunsiderada pagu profetosa dae s'assessore regionale. Sa funtana de Rosello in Tàtari como est fata fintzas chin sos matoneddos Lego, duamiza e batoschentos matones, duos meses de traballu pro fravicare unu de sos sìmbolos de sa tzitade turritana. Semus faeddende de s'ùrtimu progetu de s'artista casteddaju Maurizio Lampis, chi l'at presentadu oje a su sìndicu Giuseppe Maxia e a s'assessora a sa cultura Nicoletta Puggioni. Sa passione pro sos Lego est una passione cumintzada dae pitzinnu pro Lampis, a pustis est diventada unu traballu chi l'at ispintu a fàghere monumentos in mustra a livellu internatzionale. S'ùrtimu traballu est sa Basìlica de Collemaggio de L'Aquila, rughinada dae su terremoto de su duamizenoe. Sunu bintisete sos monumentos sardos fatos chin sos Lego, unu est su bustu de Gigi Riva, in mustra in su Museu de su Fùbalu de Coverciano. Est arribbada s'uficialidade, Michael Folorunsho, ex Fiorentina e Bari, est unu jocadore nou de su Casteddu, definiu su prèstidu chin diritu de riscatu chin su Napoli. Pro unu Marin e unu Makoumbou chi saludan, b'est Folorunsho chi arribbat e chi non si biet s'ora de cumintzare custa aventura noba chin sa màllia de su Casteddu. Su diretore isportivu Angelozzi s'est moghende pro Luca Mazzitelli, chi connoschet bene, medianu classe millenovichentonovantaghimbe de propiedade de su Como chi benit dae su prèstidu a su Sassuolo chin su cale at conchistadu sa Serie A. Pro s'atacu sa tratativa pro Kilicsoy est complicada, su Besiktas, club mere de su jocadore classe duamiza e chimbe, est impinnadu in sos preliminares de Europa League contra su Shakhtar Donetsk e diat cherrer tratare su passàgiu a pustis de sa gara de torrada su trintunu de trìbulas. Sos turcos sunt chircande chie diat poder picare su postu suo e mancari bi siat un'intesa chin su Casteddu, s'isetat su via libera definitivu chi galu est a arribbare.